Thangka hamjatono roti khlai dong ang kayang ke baba nokla phari dong rubber blai mang krai suka hangkai ba hangkai roti khlai chasinai roti rok ngang belen thokjo atani roti da moidani ya thangka hamjatono tini ang kisa aguli thana hin tongo tamne male kisa samung tongo tei ani paino bakhnai kisa marari sinai bakhnai bele logi tongka thuk kabangma thuk abon bagui thuk bunai jona soyang gaba bakhnai phana bara ke rari siwan hanai kokhnai akebni rajona soyang tongo bakhnai kolongma hamjakta bo kai bakhnai to haino logi si phainai abono tini bono parlor to nangai bakhnai rari kabunai gatei babani aro agartala ta dadan nogo gotonghu bini bed kaisa folding bed tamo shorni abo kaisa tubnai hinke gotumnai bini tu sogrok hamsuk tongkhong ke pai song taro kare kha tonglia bong nogo genorok bo comment khai sungbayu tamni bagai aro tonglia ninai tamni bagai aro tonglia hangkai bachwi tongmaya ni sawo cause abo to dada tangmani nok hangkai bo aro dada no tongthotok haima tongjago means mane muitu mang mani tongo amti haita gerai rok school o college o thangbai kangkai bo saichung ngai hinai saichung gangkai tebo muitu mani nai kha kosto nangana hinai bo aro tongna soilia ulo rogo to tongana tobo tabuk ke aro tongra liya amti haita borok bara nongkhornai norok sungbai debo nijini nok tongai ba tamni bara thang hinai abono reason tabuk aro tongra liya ulo future in future borok aro thangnai da hingke tabuk kisa bara o ketal jaga rogo thangui nai tei kisa kosto rok da pokno hinai nai wansugui borok ketal jaga o sei thangka hingkai tam khasinai kapal rok ba tamo asuk amtiba mamo bai kasido kaisa hamya ngai tongo jotoni life no amti tongo tobo dada asuk dati thangmani omo jeng kisapano accept khaimalia chini bukhao tabu khano dada tongthotok dada no phaithotok amti heima tongo gofuru o December month no ang thangya diba parao ai parao jagai dada songnogo after last time bini mai mui machamani last time ang to bini mui rok thok jago kai after no last time bini yakni mui after ba tam ba asuk bozar na musung khasido jotono mui songo wak bhan bo songo tok bhan bo songo abo songo joto mui no asuke thokka abo jeng apro adino jotono masalai mui thok suka hanai nai but sabole si abo no last bini mui no jeng masa won hanai nai agi rogo bo mang no songoi saro ketal recipe khai nai songoi saro aboro pok mana ni hangka borok no muitu mankha hangkai tabo bo phaithotok tabo bo tongthotok ano Durga Puja fru ang to kun shopping khailia ke rang rok bo kerita fru rang kolok yang tongo gai dada nung shoot paina di mana pant paina musung mani ta pai me ang itu ta rang kering gai
Dara nung shoot pai na din ni ano rangri ro aborok bujuan dada tongo shi omso par buju tak sa buju shinai yo kostorom no abono ma wan su buje bo bose ke chung no chini bagai bose wan su basarong bagai wan su basai chori hamya bin bagai bo 저더니 바그녀 나요 저더니 바그녀 완추고 엄대 뭐랄까 제 아스다디 타고 tahu panoang agini hake tahu panoang video kasi malia bakasi soilia ang tahu panoang agini hake video kasi malia bakao kaina ni kunu mutung marok sikrika Facebook rogo ang agi video ro kang kai bo like ro liwo comment ro kayo hamjora ni video ro kete bo comment ro kayo te boro malai sinai biang jani ba thangka biang ba kamai thangka tamro bo khaima tongoina kun phano sanani kok kriya bakha belai no khamre kalang khachum no oh bobo kosto man sukuna asuk kono kosto kai talang thangka ao sai ba no dunia wo phai ke washe to ma thang nai to phano omsuk omte hai ke ma thang nai ni sha bole wan suk ba adi no para thang ye ke ba kati da thang kamu thanggrana agoliwa Angke pai number khanai rare pai kya bo belai no nai thok zakha bini new look pula ke rana mo sungja gyang ei thongti mani ke tawo ke ang nogo thana sakang bongni nok katal nai na phai keta nok bur sini ya khobla angke sini oi thang siwane ne bongni nok ngai ko ta sat chakaw hai tin dalani sat chakaw tin ni nok ta sakaw tin ngai saslang hongke to kisa tunga na hai ma tongjago hingke chatrok ekdom naithoken to ni khum rok kai nai ke bong ni nok bisingo thangne mane room bo koto no tinta room no borok ni nok ni haino hingke abono ang bono kalangai kifil sinai tamni male ham no bo kawjak bin nana bai ke baba ni manai bo talangai thana ni nango salthang tongkha sari ngui tongkha ta ke bai ni office ni auto no tlangai thanga kifil gata auto no siminang bisa sungote asok sarik sanja jora rogo ang uber rok tlang na muchungya hingkai ko sokbai ka tusok tukha bed sorni an yakmo kisa nangai thanga ta kukui thanga kisa yang hamjora kai kini ano khel se khai tiam tong